Hello. Ya, kuchifukwa cha mavuto amene anthu ambiri akukumana nawo okhuzana ndi WhatsApp wawo kuti akumalemba unofficial, you need to download unofficial. Ngakhale ukugwiritsa ntchito official WhatsApp sudamseti wa download ku Play Store WhatsApp bwino WhatsApp Messenger wa download bwino ku wadownload bwino koma ka website yawo kuweza kumalemba be chimodzimodzi. Vuto sili kumakhala kweni ujeni sili kumakhala vuto kweni sili kumakhala WhatsApp yo kuti so official kumakhala kuti ma official WhatsApp koma kumakhala kuti phone yo ayibana munapata zingapo zimene mumazimadusidwamo kapena kuti zifukwa zingapo zimene mapanga. Sindingathe kufotokoza zifukwa zingapo foti video ndio itatika kwambiri, koma chimene mangofuna ndapanga ma videos amene akula kuphunzitsa imene mungapangire njira ziwiri zokonzera. So video ikatalika msione kutalika ioneleni mwese njira yoyamba kakanika yoyamba isana chiwiri pale ya Gbox komanso pale ya apply ku WhatsApp then umadika 24 hours paliso njira ina siya mwese panga apply ku WhatsApp center ya chiwiri. So onso mmene mwaone kuti itakuthandizani ndi yesano yoyamba ikakanika isana chiwiri paka namuna kuti WhatsApp wana kusebulana akakhala kuna kuti sizinatheke bendrankhuleni mu comment box or number yanga nimene kwambayo pangani njira zonena kuti drankhuleni mu comment box mo ndikupasani njira zina zingapo zimene zitakupangira koma this is I trust this way ikakanika imene kuti njira ya email number. So njira ya email number ndichira kufotokozera skena koma nditalandira kunena kuti sizinawathandiza koma I believe and I hope kuti imene yakuthandiza kuthandizani fati email number ni njiraso ina yovutirapo komano imagwiraso koma anyway. Yeah, thank you very much. I will on my video off then munduze feedback. Thank you. Chan. So choyambirira mavuto ena makala kuti ndikeshi ya WhatsApp wanu de choyamba before you do anything you have to go ku phone wanu mupite kuma apps then mupite kuma apps mupite kumene kuli opalembedwa WhatsApp ngarapa then mupite ku storage then mupite pa clear the cache and manage the storage. Mwapanga choncho then ngati mene sinathandize mweka namba likupezekabe kuti kukuuzani chanchani msakaye mtima yangu ilipo. So apa tufatike namba imene tikufuna kuti tipange tonoti itonesa bei katonesa tigonja mpaka natifikire kuti yapanga. So 06 84 433 5599 chipange yanchi bange yanchi adipa chonjet chipange chonchi chipange message tipasoche yalemba chimodzimodzi kuti akufunika official WhatsApp. So ikakhala chonchi before tsanapangana kalikonse tiyeni lipiteni mukwenda mwese ku download Gbox mumapita kuwapo kuma storage yanu ku browser wanu mukadownload Gbox mpaka chonchi ta Gbox amene mukwenda mdownload akwena akhale oneka chonchi pali ma Gbox osiyana Gbox oyo mamona omwatano ndikaita mpanga open waone mukapanga yonjo Gbox kuli zizi ndeni mupita ku Play Store kuikuza kuti ngati musanapanga singango segula chonchi ngati mulibe Gmail ikuza kuti bika Gmail kupanga sign in mukapanga sign in chonse then mudownload WhatsApp mukaisaso
mukapanga so clear the cache, clear the data, then everything, then muwese kupanga login. Zikakanika nde mukwena mutipite mukwena nomupite ku njira iyi. This is the best way. Nonse zitazesaisa zimakanika kumano imatheke kaunkanika ifoni yanu ndio taipana email number. So email number ndio mukwena kuti mundirankhule mundipeze tirankhulane mwapadira data tipange phone. So mukwena pite to go to official website, then mupita kumeneko. Mukapita kumeneko mupite pa maline atatupa, mupite ku help center. Mukapita ku help center, then mukwena mupite spale madora atatu mbali nayi. Mukapita pamenepa mupite pa account and account ban. Mupita pamenepa, then mupita account ban. Mupita pamenepa, mukapita pamenepa mupanga kuti about the removal of account ban. Then when you have to go there, mukapita pamenepa chimene mukwena mupange mupite pa contact us ways contact us pamene mukapita pamenepo mupita pa contact us apa simple. Mukafika apa sipasavuta apa tangoika ni number country code yanu kumene mupezekera, muli ku Botswana, muli ku Malawi, then mungopanga stage apa ndi ku South Africa. Basta I country code, then ndikwena ndike number yanga 06 844 33 599. Then hapa mukwena mwike email address yanu 01 let's say email yanga hapa ndikwena ndike email yanga magaika apa sumuibwereze email yo. So inisindilipana nazo ningopanga copy basi. Then paste up. Musa nkapa phone mini hapa nganda iPhone, Android, web and desktop chanchani. So hii ndi the Android then kwa George hapa mulemba kuti mulemba ndekuti njira iyi mukupanga yoyamba ichikakanika ndekuti apa mukulemba hi team, hi WhatsApp team, hi WhatsApp team, then mupanga mulumpa, then munimba kuti recently received a message stating that I need the official WhatsApp to use my account. To
to use my account vision. Then can you please help me rasta pamenepa ndoti mwailemba mwaimaliza mukalemba chonchi then mukuyenda mupite pa next as mukapaka yoncho just wait 3 to 5 minutes mudikire 24 hours muyeseso musadikire pamenepo mukangolika pamenepopo mukhala kuti zonse zili bwinobwino yatheka WhatsApp wanu akangokanika ndilankhuleni mu inbox ndilankhuleni nambala yanga asikhali kuyenda pamwamba pa ndilankhule usezinatheke ndikupasa njira zina. Thank you very much. Ese WhatsApp wao nduyu so hapa mmaika namba 0 ndota mmaika country code yanu ndoti 006 658 0680 44 33 599. Then next. Yes. Continue. Allow. You needed the official WhatsApp to log in. Mavula wandachulukila kuteko ngati disaster ye sinakupezeni zili bwino koma ikuthamanga sindifotokoza zambiri mu voice video iyi zimene zikumayambisa zinthu ngati zimenezi koma zochepa chabe nditongokuza kuti mupewe kusintha mafoni nambala ili kukira kale mufoni ina komanso mupewe mwina kulankhula zina ndi zina anthu anatha kupangana report koma let's go standard kuti sindifotokoza zambiri zimene zimayambisa mavuto ngati awa mwakhala ndi vuto ngati ili choyambirira ine ndi mukuyenera ndikuti WhatsApp uyu mumayenera kuti mudelete mukamudelete mupite ku Play Store ku Play Store ko mukadownload ku Gbox yake amaoneka chonchi umwe athinza alimo kale amaoneka chonchi mena lero ushu that's a Gbox lero ku Gbox ukuku mutha download lako mukakapita mene kuja kapita ndikuonesa imene apangire mupita ku browser kwanu mukalemba Gbox chonchi ma Gbox alipo osiyana koma ineyo pali Gbox wakala iye imenda kuonesa ni ushu mwana we amene iyi mumpanga install mukena kumuzampanga open mukazapanga open aza kubwesa imene wabweresera pamwe mukapita ku muzapanga yonchi muzapita ku Play Store wanu sazasegula azafunika kunena kuti mupange login Gmail yanu muzapanga sign in Gmail yanu chili chonse sinange account ili mukale mukapanga okuku muzadownload WhatsApp wanu mukadownload WhatsApp wanu umene kuku kumpanga install amagwira ntchito WhatsApp uyo pena sizitheka ndipo pena sizikutheka mafoni na sizikumatheka maka kuti phone ndiye masanction anaipa sikale kale kwambiri so let's go kunjira iyi ndiyotheka ku phone yayi yonse bola ngati phone yo atana ibani email ya number yake so akaibana email number ndoti ndi the problem so let's go mukwena pite go to official WhatsApp official set ya WhatsApp mukapita ukukwe then what you supposed to do, you're supposed to go apali manena ataru right mukapita papa then mupite pa health center mukapita pa health center mupite pa mukwena mupite pa apasa pa makona atatu pa go there mukapita pamenepa then mupita abalemba kuti alemba kuti account and account ban then mupita pamenepa mukapita pamenepo muzapita alemba kuti account ban then
pamenepo mukapita pamenepo alembapo zochuluka about remove account kapena kuti about bans for unofficial WhatsApp. Ndi chimene mungachite you have to go to about removal ban account about removal of account ban, then you have to go there. Mukapita pamenepo then you have to go down. Mukapita down then mupeza pamene kuti contact us, then you have to go there. Mukapita pamenepo then muzapita pamene kuti contact us, then go there. Mukapita pamenepo then you have to scroll down mupeza apa pano pamene pamakhala process yonse yobwezeretsa namba yanu ujeni yanu. So apa mukuyenda mupita apa musankhe country code, muli ku Malawi, muli ku Zambia, muli ku Tanzania, muli ku Botswana, muli ku South Africa. So ineyo ndili ku South Africa, so apa ndisakasaka ndika country code ya South Africa. Ndika country code ya South Africa, then uku ndika namba 6 8 4 4 3 3 5 9 9. Mukapanga pamenepo ndikuti you have to go down apa mukuyenda muike email address yanu. Email address yanu ndi yani, then mulemba pamenepo kulese ineyo ndilemba pamenepo mulemba pamenepo. Mukalemba pamenepo then mupitaso pansi pa mupanga confirm email address yanu. Then mupita pamusipa ndi phone yanje iPhone chanchad, then musankha iyi ndi Android. Then apa mulemba kuti my phone number then my phone number ndikuti mulemba muika country code mshake kuti kandi 09 na muika country code 7 8 sorry 6 8 4 4 3 3 5 9 9. My phone number the many has been has been banned saying you need official WhatsApp to log in. But I have the official app. I have the official
official app mukalemba choncho. Of course mangolemba ina umalemba pali English yosiyana siyana imene twakulemba, just say hi team, hi dear WhatsApp, or hi team, or WhatsApp team, you understand. But trawdi wonjini number, so tilemba moto koma simple mtakulemba mendalembera munso basi uzwa. Then ababa mukapanga ababa ref muone mpange next step. Mukafika ababa then do you any articles help then mukapanga choncho makakuti mwatumiza ujeniano, just wait 24 hours or 2 hours, 3 hours, just wait 24 hours, then come back to WhatsApp one. So basi sabu nobwino kena kumona kuti WhatsApp wana mubweseresa munthawi ngati imene, just simple like that. Baba tipanga tidikira kanthawi kena moti tingamazati ndikubwera ndikukonza ti yateka.